Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Mulungu wanga bwerani mudzandithandize. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. Khristu ndinu kuwala ndiponso usana, zimene zimathamangitsa usiku, dzuwa la Mulungu lowala mosalekeza, ndiponso lonjezo la kuwala kwa mtsogolo. Tsopano pamene mithunzi ya madzulo yayamba kugwa, chonde tipatseni Ambuye tipemphera. Usiku wabata, tipumule mwa Inu mpaka m'bandakucha wa tsiku lotsatira. Tikumbukireni ife amathupi okufawa. Modzichepetsa tikupempha Ambuye, ndipo kupezeka kwanu mu mizimu yathu tsopano kuthe kukhala mphatso yathu yayikulu koposa. Chilimbi 1. Chivumbulutso cha Ambuye kwa mbuye wanga, khala kudzanja langa lamanja. Aleluya. Chauta adauza mbuye wanga kuti, khala kudzanja langa lamanja mpaka nditasandutsa adani ako kukhala ngati chopondapo mapazi ako. Chauta adzakuza ufumu wako wamphamvu kuchokera ku Ziyoni. Khala mfumu yolamulira adani ako. Anthu ako azidzadzipereka mwaufulu pa tsiku limene udzaonetse mphamvu zako pa phiri loyera. Anyamata ako adzabwera kwa iwe mu unyinji wawo, monga mmene mame amabwerera mammawa. Chauta walumbira, ndipo sadzasintha maganizo ake akuti, ndiwe wansembe mpaka muyaya, unsembe wake wonga uja wa Melkizedeki. Ambuye ali pambali pako, adzaphwanya mafumu pa tsiku la mkwiyo wawo. Adzamwa mu mtsinje wa mnjira, ndipo adzaweramosa mutu monyadira. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. Chivumbulutso cha Ambuye kwa mbuye wanga, khala kudzanja langa lamanja. Aleluya. Chilimbi 2. Ambuye athu achifundo chopambana adatisiyira chikumbutso cha ntchito zawo zodabwitsa. Ndidzathokoza Chauta ndi mtima wanga wonse pa msonkhano wa anthu olungama mtima. Ntchito za Chauta nzazikulu, onse okondwera nazo amazilingalira. Ntchito zake ndi zaulemu ndi zaufumu, ndipo kulungama kwake nkwamuyaya. Amatikumbutsa ntchito zake zodabwitsa. Chauta ndi wokoma ndi wachifundo, amapatsa chakudya anthu omuopa. Amakumbukira pangano chake nthawi zonse, amaonetsa anthu ake mphamvu za ntchito zake, powapatsa cholowa cha anthu a mitundu ina. Ntchito za manja ake nzokhulupirika ndi zolungama. Malamulo ake onse ndi okhulupirika ndi okhazikika mpaka muyaya. Paja adawapereka ndi mtima wokhulupirika ndi wolungama. Adapulumutsa anthu ake, adakhazikitsa pangano chake kuti chikhale chamuyaya. Dzina lake loyera ndi loopsa. Kuopa Chauta ndiye chiyambi cha nzeru. Wotsata malamulo ake amakhala ndi nzeru zenizeni. Chauta ndi wotamandika mpaka muyaya. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye athu achifundo chopambana adatisiyira chikumbutso cha ntchito zawo zodabwitsa. Chilimbi 3. Mphamvu zonse ndi zanu, Ambuye Mulungu, mfumu yathu ya mphamvu zonse. Aleluya. Aleluya. Chipulumutso, ulemerero ndi mphamvu ndi zake za Mulungu wathu. Aleluya. Popeza chiweruzo chake chilichonse nchoona ndi cholungama. Aleluya. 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 Tamandani Mulungu wathu, inu nonse atumiki ake. Aleluya. Inu nonse omuopa, ang'onoang'ono ndi akuluakulu omwe. Aleluya. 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 Ambuye Mulungu wathu mphambe akulamulira. Aleluya. Tikondwere ndi kusangalala ndi kumtamanda. Aleluya. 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 Popeza nthawi ya ukwati wa mwana wankhosa uja yafika. Aleluya. Mkwati wake wamkazi waukonzekera ukwatiwo. Aleluya. Aleluya.
ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Aleluya. Mphamvu zonse ndi zanu, Ambuye Mulungu, mfumu yathu ya mphamvu zonse. Aleluya. Mawu a Mulungu, mawu akuchokera mu buku la 1 Petro 1:3 mpaka 5. Tiyamike Mulungu Atate a Ambuye athu Yesu Khristu. Iye mwa chifundo chake chachikulu adatibadwitsanso pakuukitsa Yesu Khristu kwa akufa. Motero timakhulupirira molimba mtima kuti tidzalandira ngati cholowa zokoma zosawonongeka, zosayipitsidwa ndi zosafota, zimene Mulungu akukusungirani kumwamba. Ndi mphamvu zake Mulungu akukusungirani inunso okhulupirira kuti mudzalandire chipulumutso chimene Iye ali wokonzeka kuchionetsa pa nthawi yotsiriza. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Chiyankho. Chilengedwe chonse chikulalika ukulu wa ulemerero wanu. Chilengedwe chonse chikulalika ukulu wa ulemerero wanu. Mibado ya pa nthawi zosatha ikutamanda ukulu wa ulemerero wanu. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera. Chilengedwe chonse chikulalika ukulu wa ulemerero wanu. Chilimbi cha nyimbo ya Amayi Mariya. Mtima wanga ukutamanda Ambuye, ndipo mzimu wanga ukukondwera mwa Mulungu mpulumutsi wanga, popeza kuti wayang'ana kutsika kwa mtumiki wake. Ndithu kuyambira tsopano anthu a mibado yonse adzanditcha wodala. Iye amene ali wamphamvu wandichitira zazikulu, ndipo dzina lake nloyera. Amawachitira chifundo anthu a mibado ndi mibado amene amamulemekeza. Wachita zamphamvu ndi dzanja lake, wabalalitsa anthu a mtima wonyada. Mafumu amphamvu wawatsitsa pa mipando yawo yachifumu. Anthu wamba nkuwakweza, anthu anjala wakhutitsa ndi zabwino. Anthu olemera nkuwabweza osawapatsa kanthu. Wosathandiza anthu ake a Israeli pokumbukira chifundo chake. Izi ndi zomwe adalonjeza kuti adzawachitira makolo athu akale aja, Abrahamu ndi zidzukulu zake mpaka muyaya. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Mapemphero. Dziko lidalengedwa ndi liwu la Mulungu, kulengedwanso kachiwiri ndi chipulumutso chake, ndipo mosalekeza tikupitirira kulengedwa mwatsopano ndi chikondi chake. Mokondwera mwa Iye tikufuwula kuti Ambuye konzaninso zodabwitsa za chikondi chanu. Tikuthokoza Mulungu amene mphamvu zake zikuonekera mu chilengedwe chake, ndiponso amene kukoma mtima kwake kudaonekera mu mbiri. Ambuye konzaninso zodabwitsa za chikondi chanu kudzera mwa mwana wanu wobweretsa chiyanjano, wogonjetsa mtanda. Tipulumutseni ku mantha wopanda pake ndi kusowa chiyembekezo. Ambuye konzaninso zodabwitsa za chikondi chanu. Onse amene amakonda ndi kutsatira chilungamo athe kugwirira limodzi ntchito yomanga dziko la mtendere weniweni mopanda chinyengo. Ambuye konzaninso zodabwitsa za chikondi chanu. Khalani ndi oponderezedwa, wombolani ogwidwa pa zifukwa zosiyanasiyana. Atonthozeni amene ali muchisoni, apatseni chakudya anthu anjala, limbitsani anthu ofowoka. Mwa anthu onse onetsani chipambano cha mtanda wanu. Ambuye konzaninso zodabwitsa za chikondi chanu. Pambuyo pa imfa ya mwana wanu ndi kuyikidwa kwake m'manda, inu mudamuukitsa mu ulemerero. Lolani onse amene adamwalira ali wokhulupirira kuti athe kukhala limodzi naye. Ambuye konzaninso zodabwitsa za chikondi chanu. Ambuye konzaninso zodabwitsa za chikondi chanu pamene tikupemphera kuti: Atate athu muli kumwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Mutikhululukire ife zochimwa zathu,
monga ifenso takhululukira adani athu. Musatisiye ife m'chinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Amen. Tipemphere. Mulungu Atate athu, zotsutsana zapamtanda zikulalika luntha lanu lopanda malire. Tithandizeni kuzindikira kuti ulemerero wa mwana wanu udaoneka m'masautso amene adawavomera mwa ufulu wake wonse. Mutipatse chikhulupiriro cholimba kuti tithe kuvomera monga ulemu wathu mtanda wokha wa Ambuye Yesu, amene ali ndi moyo ndi ufumu limodzi nanu ndi Mzimu Woyera, tsopano ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye atidalitse, atiteteze ife ku zoyipa zonse ndi kutifikitsa ku moyo wosatha. Amen. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera.